Governu liuhusi ministériu relevante presiza halo investigasaun rigorozu ba pesoál migrasaun ne'ebé fasilita sidadaun feto Repúblika Indonézia hakat liu fronteira ho pasaporte mate ne'ebé virál iha média sosiál. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Diretór HAK Antonino de Limas ba jornalista iha knaar fatin Farol, kuarta ne'e. Nia hateten baibain kuandu pasaporte mate, presiza multa ou renova fali tuir lei ne'ebé mak estabelesidu. Maibé pasaporte mate hakat liu fronteira presiza investigasaun, tanba sai ona ba públiku. Agora, buat ne'ebé ha'u hatene, ligadu ho asuntu sira loloos, kuandu liu vistu ne'e liu prazu, baibain ne'e, sansaun ne'e selu hira, i ne'e sira ho sistema estabelesidu, loloos la'o hanesan ne'e. Entaun, ida-ne'e, ne'e ligadu ho lei ne'ebé estabelesidu, karik polísia imigrasaun maka iha duni komete aktu sira hanesan ne'e, presiza investigasaun duni. Tanba ne'e sai ona ba públiku, entaun, ne'e presiza investigasaun, nune'e ba futuru, aktu sira-ne'e la akontese. Akademista balun husu parte migrasaun tenke hala'o servisu loloos, nune'e bele halo identifikasaun ba sidadaun ne'ebé tama sai husi fronteira. Liga ho kazu ne'ebé foin lalais virál iha média sosiál, sidadaun feto ida ne'ebé hateten tanba de'it fó númeru WhatsApp ba pesoál membru migrasaun ida iha fronteira, ikus haruka sidadaun ne'e liu, maske pasaporte mate ona. Kazu hanesan ne'e presiza investiga. Emerenciana Pinto, STL News.